Aujourd'hui, à l'occasion de la fête des mères, j'ai décidé de vous préparer la forêt noire. Pour les ingrédients, j'aurai besoin de 150 g de griotte, dont j'ai récupéré le sirop pour imbiber notre gâteau, 3 cuillères à soupe de chocolat amer, de cacao amer, 150 g de sucre semoule, un sachet de sucre vanille, 75 g de sucre glace, 6 œufs, 55 g de farine, 55 g de maïzena, 2 feuilles de gélatine, un peu de beurre et un peu de farine pour chemiser notre moule, 75 centilitres de crème liquide et un peu de chocolat pour faire des copeaux. السلام عليكم. اليوم بالمناسبة ديال العيد الأمهات قررت نصور لكم واحد الحلوى اللي تنقولوا لها الغابة السوداء الفوري نوار. بالنسبة للمقادير ديال هذه الحلوى غنحتاج 350 غرام ديال الكريوط أو هب الملوك الأسود. خليت شوية ديال السيرو ديالو باش نمبيبيو داك الكاطو ديالنا. عندي شوية الشوكولات بور لا ديكوراسيون اللي غنحكوه من بعد. 3 ديال المعالق ديال كبار الكاكاو المر، 150 غرام ديال السنيده، واحد ساشي ديال سكر فاني، 75 غرام ديال سكر كلاص، 6 البيضات، 55 غرام ديال الفرينه، 55 غرام ديال المايزينا للنشا، 2 ديال الورقات ديال الجيلاتين، شويه الفرينه وشويه الزبده اللي غندهنوا به المول ديالنا باش ما تلصقش لينا الكاطو، ou 75 centilitres de القشده الطريه. Pour commencer, je vais tremper mes feuilles de gélatine dans l'eau et je vais commencer par séparer les jaunes et les blancs. Là, je vais mettre les blancs. باش شاهدتوا معنا باش بديت هاد الجيلاتين ديالي في الماء وبديت نفرق 6 البيضات ديالي، الصفر بوحدو والبيض بوحدو. Alors pour commencer, on va blanchir nos œufs, nos jaunes avec le sucre vanille et le sucre en poudre. غنبداو المرحله الاولى هي غنضربوا الصفر ديالنا مع السكر حتى يولي ابيض. On voit que notre préparation forme un ruban. يعني من بعد واحد الدقائق شفنا البريباراسيون ديالنا ولات دايره بحال واحد لاكريم. غنزيدو شويه بشويه la farine d'Iana. On va rajouter notre farine petit à petit. On met le cacao d'Iali. On va rajouter les 3 cuillères à soupe de cacao. ونزيد النشا ديالنا او المايزينا. Et après on va rajouter notre maïzena. Bon, après avoir blanchi nos jaunes avec le sucre, on a rajouté la farine et le cacao. Là on va monter nos blancs en neige. يعني ما حضرنا داك البيض ديالنا ولا الفارين والسكر كلشي خلطنا. دابا غنطلعو البيض en neige على بركة الله. On va rajouter une petite pincée de sel, واحد شوية د الملحة. Voilà. Là, notre blanc il est monté en neige. On voit qu'il a formé un bec d'oiseau, comme on l'appelle. نشوفوا بان البيض ديالنا راه هو طلع.
غنقلبوه normalement مرسوش يطيح. Comme vous avez constaté, quand on l'a tourné, ça reste toujours collé. Du coup là on a les blancs qui sont montés, on va les incorporer petit à petit à notre préparation. كما لاحظتوا هما البيض ديالنا طلع موجود، غنضيفوه بشويه بشويه avec une maryse بشويه بشويه باش يتأير، باش يتهوى، ما يكونش عندنا واحد الجينواز تكون كومباكت. Là, on vient d'incorporer notre préparation. Elle est bien homogène. كما تلاحظوا حطينا الخليط ديالنا مزيان غير بشويه باش يدخل ليه الريح وما يطيحش لينا لا جينواز ديالنا. Entre temps, on va chemiser notre moule. يعني غنغلفو المول ديالنا بالزبده ولا فارين باش ما تسقش لينا الكاطو ديالنا. الفران ديالنا شعلناه درجه ديال 150. On a préalablement chauffé notre four à 150 degrés. Après avoir chemisé le moule, là on va verser notre préparation ici. من بعد ما غلفنا المول ديالنا الزبده والفارين الفرينه، غنخليط الميلونج ديالنا وغندخلوه للفران درجه 150 لمده واحد 40 دقيقه. Et là, on va mettre notre génoise au four à 150 degrés pendant 40 minutes. À tout à l'heure. Après avoir mis notre génoise à cuire, là je vais fondre un peu de chocolat. بعد ما درنا الحلوه ديالنا الجينواز طيب، درت شويه الشكلاط اللي غنزين من بعد غنوريكم الطريقه كيفاش غندير التزيين ديال الشكلاط. درت الشكلاط في بانيو ماريا، واحد شويه ديال الزيت. Alors dans un bain-marie, on a mis à fondre notre chocolat avec une petite goutte de l'huile normale. On va laisser fondre gentiment. Le chocolat a fondu. Moi, je vais étaler sur le dos d'une plaque. On va étaler un peu de chocolat afin de faire des quelques tourteaux. Voilà, كما لاحظتوا معنا نخويت الشكلاط ديالي هكا. Et on va laisser au frais pendant quelques minutes. وغنخليو هاد الشكلاط ديالنا يجمد في الثلاجة، يشد في الثلاجة مدة واحد دقائق. Du coup, on a mis notre chocolat au frigo, on a notre génoise qui cuit. Là, on va monter notre crème chantilly. Là, ma chantilly commence à monter. Je vais rajouter le sucre glace. Et la chantilly est تطلع. ونزيد عليها شوية ديال السكر glace. ونكمل بعد واحد دقائق كذا. Et après on va rajouter un peu de gélatine. Bon, 40 minutes de cuisson de notre génoise est passée. Là, je vais piquer. Normalement, il n'y a rien, c'est sec. Donc notre génoise est cuite. Je vais laisser reposer pendant 10 minutes à 15 minutes. الجينواز ديالنا هي خرجناها من الفرن بعد 40 دقيقة. خشيت فيها الموس باش تخرج ناشف ما كينوالو، يعني طايبة. غنخليوها تبرد واحد 10 حتى 15 دقيقة ونطحقو من بعد. Bon voilà, notre génoise elle est bien froide. Là on va couper en trois étages et on va commencer à les garnir. كما تلاحظوا هنا هي الجينواز ديالنا بردات
وغنقطعوها على 3 ديال الطبقات وغنبداو باش نسقيوها بالسيرو ديالنا وغنعمروا هاد لاكريم. Là, comme vous voyez, on vient de couper notre génoise en 3 parties et on va commencer à arroser avec notre sirop. كما تلاحظوا عندنا الجينواز ديالنا 3 ديال الطبقات وغنبداو نسقيو الجينواز ديالنا بالسيرو ديال السوليس. Là, soit à l'aide d'une cuillère ou d'un pinceau, on va arroser, imbiber notre gâteau. كما تلاحظوا معنا سواء بالمعلقه ولا بالبانسو غنديرو بحال هكا. انا تنفضل بالمعلقه، جو بريفير افيك اون كويير. On va rajouter notre chantilly, غنزيدو لا كريم ديالنا غنقطعو مزيان couche. On va rajouter nos griottes. On défaut بالملوك ديالنا بالطريقه هذه وغنزيدو لو دوزيام ايطاج ديالنا. Et on va rajouter notre deuxième couche. On va imbiber notre deuxième couche de la même façon que la première. كما تلاحظوا غنفزقوا الكاطو ديالنا ولا لاكوش ديالنا بنفس الطريقه بحال الاول. Et on va rajouter encore une autre couche de crème. نزيدو نزيد عاوتاني دي griottes. On va rajouter une autre couche de griottes. Et on va finir avec la dernière couche. كما تلاحظوا غنزيدو الطبقه ديالنا الاخرانيه وغنديرو نفس العمليه، يعني غنسقيوها عاوتاني بالسيرو ديالنا. Et on va faire la même chose pour la dernière couche, c'est-à-dire on va arroser notre dernière couche. نزيدو عاوتاني لا كريم طبقه اخيره. On va rajouter notre crème pour la dernière couche. Là, comme vous voyez, j'ai mis de la crème au bord afin que mon chocolat peut tenir autour. كما لاحظتوا انا دهنت الكابو ديالي بجناب لا كريم باش الشوكولاط ديالي يشد مزيان بالجناب. نزيد هاد لي كريوط ديالي et maintenant on va râper notre chocolat pour la décoration. الان غنجيو غنحكو الشوكولاط ديالنا للتزيين. بالنسبه للشوكولاط ديالنا بالحسوه بالحكاكه بحال الشكل هذا غنحكوه باش يعطينا شوكولاط محكوك. Donc là on va râper notre chocolat afin d'avoir des copeaux. Là comme vous voyez là on a notre semoule de chocolat ou des copeaux au chocolat comme on veut. كما لاحظتوا ها هو الشوكولاط ديالنا حكيناه. غنحاولوا ناخذوا شويه ديال الشوكولاط نزيدوا طريفات بحال هكا. On va rajouter quelques copeaux de chocolat de cette façon afin de varier notre décoration.
غنقوموا بوضع الشوكولا ديالنا في الجناب. Là, on va saupoudrer les bords de notre gâteau. نديرو حتى الوسط. Comme on dit forêt noire, tout est noir. Donc il y a pas mal de chocolat. Là, quand vous constatez, là on a saupoudré un peu de chocolat qu'on vient de râper. On va rajouter quelques morceaux, quelques cocos qu'on a utilisés différemment. كيف ما لاحظتوا حنا زدنا هذا الشوكولات اللي حكيناه بهذه الطريقه الاخرى، عملنا جوج اشكال ديال الشوكولات بسيطه. دابا غنزيد مازال عندي واحد شويه ديال لاكريمات، ندير واحد شويه بحال هكا تزيين. شويه عشان ندير هاد الكريوت. Là pour la fin, je vais rajouter un peu de décoration. On peut rajouter ce qu'on veut, un Papa Noël, des bûches, une scie. Comme on est à la forêt, on a même ici comme ça. On va mettre ça comme ça. Et voilà. كما لاحظتوا حنا زدنا شويه ديال التزيين، كل واحد يقدر يدير شي اللي بغا. اسمحوا لينا على العربيه هذه بغيت تاكل شويه د العصا، ممكن نهضروا بها بزاف في الكوزينه. نتمنى الفوري نوار ديالنا ديال هذا اليوم تكون عجبتكم وتجربوها في ديالكم، وما تنساوش تخليونا التعليقات ديالكم باش نحاولوا نتواصلوا معكم. وتنقول لجميع الامهات ديال العالم عيد سعيد، واللي توفات ليه الوالده ديالو الله يرحمها ليه، وشكرا لكم للمتابعه. Voilà, j'espère que notre recette vous a plu. N'hésitez pas à la refaire chez vous. Laissez-moi vos commentaires afin d'interagir avec vous. Merci à vous et à très bientôt.